Mundial binti dieskuater na Brazil sin sinku estrea, e sueco Zlatan Ibrahimovic, e homber di shen miyon euro Gareth Bale, Robert Lewandowski di Polonia ku tonga pa Borussia Dortmund, Christian Eriksen di Dinamarca i e keeper ku tonga pa Chelsea di Suecia, Peter Cech. Nan lo hasi falta sigur. I djasabra Tur hende pendiente pa regreso di Manny Pacquiao despues di su fulminante knockout contra Juan Manuel Marquez. Un pelea cu sigur no ta bay ta facil pa Pacquiao. E ta topa un Brandon Rios cu tin un bon pegada. Ayera nos es un poco cu por poco ta tin pelea den gimnasio unda e boxdornan ta ten. Nos tin parti chikito di e discusion. E discusion a cumsa ora cu Roach a yega ya cu ta tin diesonor y el a bisa cu Rios mester stop di train. Pero a wordo bisa na Roach yo nan a cumsa laat pa motibo di e conferencia di prensa, nan tin cu warda un rato kesai y e no gusta loke Alex Ariza, ex trainer fisico di Pacquiao a bisa. I Roos ku Risa interkambiá di palabra, palabranan ménos bunita i por poko Juan tambe nan ta bisa ku sa kai, golpia ku sa kai. I nan security, otronan ta pusha otro, tur e partinan nan nos televidente por observá akinan. Tabata tin basta pushamento i tabata pasa trabou pa tene Alex Ariza. Tambe Roos no kier a para keto, e miembro di sekuridat tambe i despues un di e organisadornan tambe yega pa papia ku Roos pa kalma pa asina tur kos por bai trankil. Pero Rose cierto momento no kier a tende nada. Y na otro banda si Arisa a cunsa calma, pero tabatin discusion. Pero Rios me cu tabata den ring ta practica a baha for di ring. Y tambe nan el a tira algun palabra den direccion di Rose. Rose a bolbe bin bek aki. Bolbe bin bek, basta rabia. Nan ta keda combersa cune, combersa cune. Wak si e por calma, pero tabata dificil. Pero te na ultimo el a calma si, pa cos keda trankil, trankil asina aki. Nos mira, so dje Roach tin un poco Parkinson, e ainda ta mira, televidente por mira aki, ainda ta keda discuti, discuti, discuti. Esei e pelea di diasabado ei bira un pelea sumamente interesante entre Manny Pacquiao y Brandon Rios. Esaki ta tur e partinan di e discusion di ayera mainta. Den e gimnasia unda e boxdonan ta train. So cada un tin nan horario pa train, pa prensa y pa publico, pero e ora yega y e Roos ta kia pa Pacquiao cuminsa train di bia, no perde tempo. Mientras cu ainda Rios no a caba e train, mirando cu el a cuminsa poco laat, esey tabata su argumento cu e ke train un tiki mas. E NBA a hasi un donashon di 500,000 dòler na e damnifikadonan di Typhoon Haiyan na Filipina. Filipinonan ta gusta basketbòl, nan tin pashon pa e deporte tur parti di mundu i awor e basketbòlista ku semper ta sa ku man pa charity, Pau Gasol, lo duna mil dòler pa kada basket ku e anotá den e wega di Lakers mañana anochi kontra Golden State Warriors. Sigur sigur un bon gesto di Pau Gasol.